Зыԥсҭазаара зегьы Аԥсны ԥхьаҟатәи аизҳазыӷьара иазызкыз, иара аԥеиԥш зыгәхьааз, раԥхьаӡа акәны ҳреспублика аԥызара зура злахьынҵахаз, еицырдыруа аҳәынҭқарратәи аполитикатәи усзуҩ, Аԥсны раԥхьатәи ахада Владислав Арӡынба игәалашәара асимволра азнауеит абиуст. Ҳалагоит 1914-тәи ашықәс аԥсуаа ашәҩык, Абхазская сотня ҳәа изҿу, 13-ҩык Жәындәрыԥшьаа рцара. Аԥсны асовет мчра агаразы Нестор Лакоба еиҿикааз Кьараз захьӡу 65-ҩык Жәындәрыԥшьаа иалаз рбаҟа. Иара убас 1937-тәи, 38-тәи ашықәсқәа рзы Жәындәрыԥшьаа хабарда, харада ахара здырҵаз ҳҵеицәа хьӡырҳәагақәа рбаҟа. Асовет ҳәынҭқарра аиқәырхаразы Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа 1941-тәи 45-тәи ашықәс иатәу абаҟа. Ҳаԥсадгьыл аҵеицәа ахьӡырҳәагақәа, ҳаԥсадгьыл азыҳәа шьа анкарҭәоз иказҭәаз Жәындәрыԥшьаа рҵеицәа 31-ҩык. Урҭ рҟнынтә хәҩык Аԥсны иафырхацәоуп. Абраҟа игылоуп атанкист, Аԥсны афырхаҵа Еныкь, атанкист Чкок, Леон иорден занашьо, атанкист Шамба, агәымшәара амедал занашьо. Маи 7 рзы абраҟа иааҳартит Аџьынџьтәылатә еибашьра дуӡӡа иалахәыз, ихынҳәыз 72-ҩык Жәындәрыԥшьаа рбаҟа. Урҭ рҟынтә фҩык аҳәса аџьабаа дуӡӡа баны, 1941-тәи 45-тәи ашықәс. Ҳара ҳҭоурых баҟақәа инрывагылеит ҳадгьыли ҳабызшәеи ҳҭоурыхи еиқәзырхаз ҳҵарауаҩ ду, ҳполитик ду, Ахьӡ-аԥша аорден актәи аҩаӡара, Аԥсны афырхаҵа, Аԥсны раԥхьатәи аҳәынҭқарра ахада Владислав Григори-иԥа Арӡынба. Жәандәрыԥшь раԥхьатәи аԥсуа қыҭоуп жәлар раԥхьагыла ибиуст ахьышьақәдыргылаз, уи аԥшьыргеит, ахарџьгьы рхахьы иргеит ақыҭауаа. Зегь раԥхьаӡа абра иахьаашәырӡыз абри азыҳәа схырхәан аԥсшәа шәасҳәарц сшәыкәыхшоуп. Владислав Григори-иԥа даараӡа ҳаизааигәан, 12 шықәса аус еицаҳуан. Сара араионк аҿы сыҟан, иара Аԥсны деиҳабын. Иааԥсара, игәамч, иуаҩра дуӡӡа Аԥсны анаука азыҳәангьы ахацәа ӷәӷәақәа иаԥхьа иргыланы ахақәиҭра иаҳзааигаз ианцәа дус иҳәоит, аԥхьаҟа аҵеира иаҵагылоу иныҟәаргартә еиԥш, иԥхасҭартә еиԥш абас анцәа иҳәа. Владислав ихы аигаз ари аҟара аибашьра ҳаҟәыҵп, аибашьра ашьҭахьҟа инҳажьуа. Аха иара 1989 шықәса рзы Москва дықәгыланы асессиаҿы данцәажәоз, Владислав убраҟа иқәгылара амацара заҵәык ала Аԥсны аҭоурых аҿы ихьӡ кашәара ақәымкәа инхон. Аха уи еиҳазгьы ҟаиҵеит Владислав. Абри есқьынагьы ҳахәаԥшуазароуп, ахә ҳшьуазароуп. Аиааира ҳзазыргаз иоуп. Уи аԥсҭазаараҿы ҳахәыҷқәа амҩа ианызҵаз иоуп. Владислав Григори-иԥа Арӡынба ҳтәыла аԥеиԥши иара алахьынҵеи еснагь дрыхӡыӡаауан. Уи арҵабыргуеит хамеигӡарак ҟамҵакәа иԥсадгьыли ижәлари рымаҵ аура. Ҳмилаҭ аҟазаареи аҟамзаареи рхықә ианықәгылаз аамҭазы аԥхьагыла илиршеит ҳажәлар политикалеи доуҳалеи аԥызара рзура. Владислав Григори-иԥа ус иҳәон, аиааира згаз анацәа роуп ҳәа. Уи ус иҳәон Сулҭан Сасналиевгьы. Ииашазаргьы ҟалап, избан акәзар, урҭ ирыхшеит Аԥсны афырхацәа, ҳара ҳтәыла зыхьчаз, аиааира ҳзаазгаз, ахьыԥшымра ҳзаазгаз, абри инаӡаӡатәны Анцәа иҳәаат, Анцәа иҟалааит, инаӡаӡатәызгьы шәара шәоуп, шәарҭ, аҳауаажәлар, аԥсуа жәлар зегьы. Абри абаҟа ари ақыҭаҿы егьааӡагоуп, егьҿырԥшыгоуп. Изызҳауа аҿар рзыҳәан ари даара акрызҵазкуа хҭыс дуӡӡоуп. Сҵысны сыҟазар сыԥрыр ҟаларын, убасҟак сгәы иаахәеит. Ҭабуп, ҭабуп. Парк Славы иҿы аԥхьа иҟарҵараны иҟаз абаҟа, абра игылоуп, абаҟа убра идыргылараны иҟаз. Аԥхьа ҳара аиааира злаҳгаз агәымшәара ҳаман, агәыблыра, аидгылара, убри зегь Анцәа иҳаиҭо, дарагьы Анцәа иҟаиҵа. Ҳара аԥсуаа адгьыл ҳазҭаз Анцәа иоуп, Анцәа инапаҿы ҳаҟоуп. Убри ҳхамышҭуа Анцәа иҟаиҵа. Абиуст аартра ацеремониа иалахәын Владислав Арӡынба иԥшәмаԥҳәыс Светлана Џьергениаԥҳа, Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба, Жәлар Реизара адепутатцәа, Гәдоуҭа араион ахадара, аветеранцәа, иҭахаз афырхацәа ранацәа. Иахьа абраҟа иеиҿышәкааз Џьума Махаҭ-иԥа, ақыҭа аиҳабыра, ашкол хәыҷқәа, аветеранцәа зегьы иқәынхо зегьы Жәындәыԥшьа рҿаԥхьа схырхәоит, идуӡӡаны иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, инхоит наӡаӡа. Иҟалааит убас аԥсҭазаараҿы уаҳа иҿыцу, гәаҟрак иазку аҭоурых аҿы абаҟа аарҭа ажәлар ирықәымшәо, убас Анцәа ду ишәаҭәеишьааит. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи ахҭыс ду. Владислав Арӡынба ихьӡ зҳәо абаҟа Жәындәрыԥшьаа иахьшәымоу даараӡа шәеигәырӷьартә ҳаҟоуп. Есқьынагьы ҳара ҳажәлар аҭоурых атәы ҳҳәозар, ахҭыс дуқәа ҳамԥыхьашәон. Абри аҭоурых иалҵыз Владислав ҳара ҳзы дшымшхаз, ҳаԥхьаҟа ҳԥеиԥш зырҽеиз аԥсуа ҳәынҭқарра ашьаҭаркҩы дахьҳамоу, Анцәа дҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ахҭыс бзиақәа ҳанрылацәажәо, Владислав иеиԥш зыхьӡ ҳгәалашәо ахьҳамоу ҳара ҳбеиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Владислав Арӡынба ибиуст аџьаз иалхуп. Уи аус адырулеит аскульптор Витали Џьениеи архитектор Салима Малиаԥҳаи. Анцәа даҳзааишьҭын, иахьа абра ҳгыланы ҳцәажәаратәы, ҳаԥсадгьыл аизҳара азыҳәаны акрызылшо иҟарҵатәу аҭагылазаашьа иҳазҭаз иара имч алоуп. Абри инагӡаны ихаҳаны изго аҵеи аҵеи аауа иҩызцәа ҳазгылоу, ԥхьаҟа аԥеиԥш бзиа ҳажәлар ироут ҳаҳәаратәы аҭагылазаашьа Анцәа иҳаиҭааит. Егьа ажәа уҳәаргьы, егьа ашәа ԥуҵаргьы, Владислав Арӡынба ихаҭареи Аԥсны аҭоурых аҿы илагалеи ртәы аҳәара уадаҩуп. Абри аныҳәа имҩаԥаҳго, зхы аладырхәыз зегьы аамҭа ԥшааны иаҳзааз даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Абзиара шәықәзааит зегьы, лымкаала Светлана иԥшәма абра быҟоуп, агәабзиара агәамч ҳазшаз ибаҭәеишьааит, ақәра дуӡӡа ныбҭааит. Иҟалааит Аԥсны аҭынчра, ҭаамзила шәзиааит зегьы. Аиааирақәа ԥхьаҟа ҳгәы Анцәа ҳҟаиҵааит, ацхыраара ҳазҭаз шәыкәыхшоуп зегьы ақыҭа иқәынхо, ақыҭа иналҵны апарламент адепутатцәа, араион ахадара, абарҭ зегьы ацхыраара ҳазҭаз даараӡа иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Ҳа ҳАрӡынба аԥсуа хаҵа, уара уоуми афырхаҵа, зыжәлар рҿаԥхьа зымч еибызҭаз, ахақәиҭраз урҭ ирызҭаз, уара уоуми аԥсуа хаҵа, Аԥсынтәыла афырхаҵа. Амра Зарандиаԥҳа, Адамыр Џьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.